Hnub no mas tsav khoom yog dlua hab lauj cov phooj ywg lauj. Kuv yuav los has peb cov tub los yog cov tub Hmoob Mes Kas teb chaws no na. Mej xav seb li cas na yom, ok, kuv tsuas has xwb tab sis has ntsab xwb na, tsis has tag na, has ntsab kws ua xwb na. Peb cov tub Hmoob nyob teb chaws Amelikas na, tsis has cov muaj txwj muaj nkawm los yog cov ntsaug nrab, ntsaug nrab ntsaug tso na yom. Kuv pum mej mus nyob hauv TikTok mas mej mus w khe hab w ua no rau na, ces kuv qha mej, yog mej ua li ko ces yog ib qho kws mej mus ua hauj lwm kws khwv kawg na, kws khwv kawg tsis txhob xav tas kiag yuav coj mus tua khe rau yus tus hlub los yog yus ib tug phooj ywg nyob hauv TikTok na yom. Li tej tug hluas nkauj los yog tej tug poj nrauj los xij peem nyob Nplog teb na, ok. Es mej tua tua li ko ces txug 20 30 K li yom, 40 50 K li na. K no mas ib K kuv tsis paub tias poob pes tsawg, ib K tej poob li 5 dos 10 dos na. Es mej tua txug li 40 50 K ne mej yuav poob pes tsawg lawm. Kuv xav kom mej tsam ab thim lus xav na. Mej nyob teb chaws Amelikas no mus khwv khwv kawg yom, mus khwv 8 xuab moos hab tau nyaj. Tab sis puab tuaj nyob huv na, puab tuaj nyob huv ib hnub ib hmos ib hnub ib hmos xwb mej tua khe xwb, puab cia tau nyaj xwb mej xav cas. Yus txuj kev khwv nyob teb chaws no khwv heev na, hauj lwm muaj ntau tab sis yus muaj hnub nyoog tias tsis ntev yuav log hab no. Thaum tseem hluas ces yus yeej ua tau li mej ua hab xwb mas, tab sis thaum koj laug na ces koj yuav khwv tsis tau na. Yeej mej khaws nyaj nus npaj mej lub neej qhov kws mej tseem yuav muaj puj muaj sev lauj. Tom ntej no yom, qhov tuaj khe nws tsis tseem ceeb rau mej na. Kuv qha mej ntawd, mej ua si tau mas tab sis tsis txwv hab, tab sis tsis txwv hab, tab sis mej ua si tau tab sis yog tua khe puav xwb tau. Tej no yog ib qho kev lom zem kev faj xwb, qha rau cov phooj ywg li hov. Es mej muab xav tas kiag yog mej tua tua khe li na yom, mej xwm coj mej ib qho khe na, coj pub rau mej ib tug sister los yog ib tug brother, me miv li 5 6 xyoo 2 3 xyoo los yog ntawd na yom. Coj nws mus yuav qhob noom noj los yog coj nws mus shopping na yom. Tej qho tab laj na, qhov no yuav zoo dlua. Hab tsis tag los mej nam mej txiv na, mej tshuav mej nam mej txiv laug laug lawm, nyob tom vaj tom tsev tog tog mej hab, tej zaum puab hlub hlub mej, puab ua tshais ua mov los yog tsua mej mus hauj lwm na. Tiam sis mej coj nyaj lug tua khe lawm xwb na. Zoo li cov tib neeg ua casino na yom, quav quav casino xwb na. Es mej nam mej txiv nyob tom tsev tog tog mej, tej zaum tub xav tas mej mus hauj lwm lawm ib hlis ob hlis tej zaum mej muaj nyaj tej mej muab 100 200, los yog txug tej laug tej birthday tej Mother's Day, Father's Day tej no yom, es mej yuav muab pua puas nyaj rau hab no. Tab sis kuv pum tau tas mej cov nyaj lug siv rau huv TikTok no luag thuam dlhau hab tsis muaj txaj ntsim rau mej na. Tus kws mej tua tua hov ces puab nyob tim ub ces puab tau 20 30 K los puab yeej nyob tau, puab nyob tau na, tab sis puab tsis ua tsi na. Puab tsuas tau lug tas ua raug koj thank you xwb. Tab sis koj yog tus kws lub neej yuav moog tsis tau hab koj twb nyob teb chaws meej lawm ces koj yuav poob qab os, qha mej ntawd. Tab sis kuv ib tug nyob huv hab os, qha mej peb suav dlawg tsum na, kom peb txhob ua lawm no mog. Peb lug xav ntej no, nyaj txaj khwv nyuaj nyuaj nyob teb chaws no. Es kuv qha mej xwb, ua si tau mas tab sis tua peb kiag xwb na, txhob tua ntau ntau tsam ib leeg ces yog tau mus nyob qab choj los ces luag tsis tau nyob, luag has nyob huv TikTok yuav mus nyob qab choj na. Qha rau cov phooj ywg nyob saum TikTok no na, qha yog los peb kawm, qha tsis yog los peb xav xwb, txhob sib tshe txhob sib cav. Qhov no yog ib qho kev kawm rau peb suav dlawg na. Es mej cov tua tua khe ntau ces thim lus xav hab na. Es muab ib co khe coj lug paab cov yug nam yug txiv hab pub rua cov yau na, kws tias cov muam luaj tej, kwv luaj tej na. Khaub ncauj los lug tham xwb, sib ntsib dlua li dlaim na. Qhov no yog tawm lus has rau cov tua khe ntau xwb na. Yog leej twg tsis tua khe tsis tsaug na. Sib ntsib dlua na.